Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Nyob li lub sij hawm no kuv rov qab los tham zaj dab neeg tub yug nyuj ntu yim rau sawv daws tau mloog dua thiab. Yog li ntawd coj caw yaum tag nrho ib tsoom mloog sawv daws ua siab ntev tig rov qab los mus koom nyob li ntu yim no. Yog ib ntu lom zem thiab sib ntaus muaj ceem. Yog li ntawd sawv daws tig los mus koom seb tub yug nyuj yuav ntaus cov Suav no yeej thiab tsis yeej thiaj yuav paub. Ces thaum lub sij hawm tub yug nyuj tuaj mus txog rau pem cov Suav ntawd, cov Suav mas nyias nres nyias, pawg lwb lug, tus npaj ntaj loj los muaj, ntaj me los muaj. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj li tuaj txog ntua rau ntawm cov Suav nyob tau hauv ntej no twb tsis deb pes tsawg lawm, tshuav li ob dag xwb, ces txog kiag cov Suav. Thaum ntawd cov Suav mas ntaj mas dawb pwb paug, tos yuav rawm ntaus thiab hno tub yug nyuj. Lub sij hawm no tub yug nyuj thiaj li saib zoj zoo li lawv coob kawg, tub yug nyuj thiaj li muab fiv kiag li ntawm 15 leeg rau 20 leej ntawd, es kom pab ntawd caum kiag tub yug nyuj los mus rau ib qho chaw. Thaum no tub yug nyuj thiaj li hais rau cov Suav ntawd hais tias kom los lawv tub yug nyuj qab los mus caum tub yug nyuj ntaus, tub yug nyuj yeej ntaus kom txhua leej txhua tus li thiab. Tab tom hais khib khib rau cov Suav ntawd, ces cov Suav thiaj li sib hais kiag, sib faib kiag, muaj li 15 leeg, kom cov ntawd ntaus ua ntej seb tub yug nyuj cov txuj ci zoo li cas. Thaum ntawd 15 tug Suav uas ua ntej ntawd, muaj ib tug mas loj thiab rog muaj zog dua ntais cov. Thaum ntawd 15 leeg ntawd thiaj caum kiag tub yug nyuj los mus deb kiag li ntawm 30 rau 40 mev tom ntej zog. Qhov chaw tom ntej no txawm muaj kiag peb tsob ntoo loj nteev li lub kawm nyob kiag rau ntawm qhov tiaj tiaj ntawd thiab. Los txog ntua ntawd tub yug nyuj tseem ua kiag zaj khawv koob ploj ntais rau saum cov ntoo ntawd lawm. Thaum no cov Suav 15 leeg ntawd thiaj los nres kiag rau hauv paus ntoo hauv uas qhov tub yug nyuj tau yaj hauv. Lub sij hawm no cov Suav ntawd keej thiab tes taw zoo kawg nkaus li, tus ya li cas los muaj, ua rau tej ntoo ntawd mas tsuas pom nplooj ntoo laim txias xwb. Tub yug nyuj thiaj maj mam nqis saud los txog ntawm pob ntoo. Cov Suav ntawd yeej tsis nco faj. Tub yug nyuj thiaj muab tau tus Suav loj muaj zog nyob rau pawg 15 leeg ntawd tua hlais caj dab, tej ua nws vau hlo rau ntawm pob ntoo, txhos caug ntua ob ncaug thiab qhov ntsej qhov muag qhov ntswg mas ntshav liab vog tawm tuaj. Xa ua tus Suav loj zog ntawd tuag zuj nyoos rau ntawd, twb vim yog raug tub yug nyuj rab ntaj fwv fuaj, es tub yug nyuj nqis saud los tua hlais rau ntawd. Thaum tus ntawd tuag kiag lawm, cov uas me zog thiab pab pawg ntawm 15 leeg ntawd mam vij vog rau tub yug nyuj. Cov ntaj mas tsuas hnov nrov xwb, ua rau tub yug nyuj tsis pom qab ua cas li. Tub yug nyuj thiaj xav txog kiag lub sij hawm thaum nws cov khawv koob nws mus kawm ntawm tus txiv yawg Zaj, es txiv yawg Zaj qhia rau nws hais tias kom nws nco zoo zoo zaj, thaum neeg coob tuaj lawm tib ntsais muag xwb kom nyob li lub ntiaj teb tawg plhawv ntawd thiaj yuav yeej no. Lub sij hawm no tub yug nyuj thiaj li tib teb ib zaj khawv koob rau ntawm lub xib teg, thiaj tib teb ntaus kiag lub pob ntoo los yog tsob ntoo loj loj uas cov Suav 15 tug ntawd tuaj nyob vij vog rau tub yug nyuj, ua tsob ntoo ntawd tawg ntais pes rhe ho cov av mas ya txawm txuas txij nkaus taub hau, cua mas tuaj nrov vwg npaum nkaus li ib lub nyoob hoom tshuab es ya saum ntuj ya ya qis qis ntawd, tshuab cov nplooj lwg thiab cov av ntawd ya pes ri xwb ntag. Ua nws cov Suav ntawd raug zaj khawv koob thiab tub yug nyuj cov fwv fuaj ntawd muaj ceem heev, pab Suav ntawd cia li ua rau yoob tag hos cia li ua rau qaug zom zaws rau ntawd. Thaum qaug tag nrho ntawd lawm, tsis tau tuag, ces tub yug nyuj khaws rab ntav fwj fuaj ntawd mus txiav tug zus xwb, ua rau cov Suav 15 tug ntawd tuag tag nrho. Thaum no pab coob coob uas yog tshuav xya yim caum leej ntawd mam li vij vog tuaj. Pab ntawd ntsia tub yug nyuj muab pab ua ntej 15 tug ntawd ntaus muaj ceem thiab tuag pawg lug yam yog nkaus li tuag aws rau ntawm qhov chaw ntawd ntag. Ces pab coob coob tod khib siab dhau hwv lawm, pab tod thiaj ceev li ceev caij nees ntws tuaj, nyias nqa nyias rab ntaj thiab nyias lub tswv yim, lub chaw ntaus tes thiab cov khawv koob ntawd tuaj ntaus tub yug nyuj. Tub yug nyuj thiaj li ntsia zoj lawv tuaj yuav txog ntua li ntawm tshuav li 5 mev los yog 4 mev ntawd xwb. Tub yug nyuj thiaj ua kiag cov khawv koob uas tub yug nyuj yaj ntawd teb tub yug nyuj ploj ntais xyov rau twg li lawm. Lub sij hawm no cov Suav ntawd tuaj nres vij vog rau thaj tsam tub yug nyuj thiab 15 tug Suav sib tua, cov 15 tug ntawd tau ntog pawg lug ntawd. Tuaj nres thaj tsam ntawd ua coob li coob mas tsaus nti xwb, yeej tsis pom ib qho av li, sawv coob li coob tsis muaj chaw yuav tsuj qhov twg yog av li. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj ya ploj rau twg cov khawv koob muab ua ploj lawm. Tub yug nyuj thiaj khaws nkaus lub pov haum nyob ntawm txoj siv ntawm plab, thau kiag lub pov haum ntawd los txog ntua ntawm sab tes tshuab kiag peb zaj khawv koob thiab muab kiag rab ntaj hwv fuaj ntawd coj los ua kiag khawv koob peb zaj, tso kiag lub pov haum thiab rab ntaj ua ke. Lub pov haum mas ntsais liab ploog thiab daj rhuv tsuas pom ntsais ua rau ci li ci xwb. Tub yug nyuj thiaj muab lub pov haum ntawd tso kiag ntawm rab ntaj, ces muab rab ntaj ntawd yoj mus rau cov Suav ntawd ces tsuas pom ci thiab laim ua rau cov Suav ntawd lub qhov muag tsis pom kev khav cim dhau hwv lawm nyob tsis tau. Ces cov ntawd cia li tau ntog vig voog. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj muab kiag lub pov haum tshem kiag ntawm rab ntaj, tib teb yuj kiag mus rau pawg coob coob ntawd. Thaum ntawd ua nws pab coob coob ntawd raug lub pov haum mus thiab cov khawv koob fwj fuaj ntawm lub pov haum ntawd mus tsoo rau cov Suav coob li coob ntawd thiaj tau ntog pawg lug. Tus ntsub li cas los muaj, tus twb ho tuag es kua ncauj kua ntswg ntshav tawm liab vog los muaj, ho cov tseem ho ntog pawg lug ntsub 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 yuav tuag tsis tuag ntawd los muaj. Ces coob dhau lawm ces tuag kiag ib nrab ces tshuav ib nrab. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj rov qab los muab kiag tau lub pov haum. Thaum ntawd neeg tuag ib nrab kiag lawm, tub yug nyuj thiaj muab kiag rab ntaj hwv fuaj ntawd coj los tuav ntawm tes ntaus ntaj nrog pab uas tsis tau tuag ntawd, thiaj sib zog ntsos ntau ib pliag zoj li ntawm 30 rau 40 nas this xwb, ua cas pab Suav ntawd raug tub yug nyuj rab ntaj hwv fuaj ntawd, tus txiav raug caj dab los muaj, tus txiav raug tes raug taw tu los muaj, tus ho raug hno tuag kiag ntawm chaw los muaj, ua rau pab ntawd mas tuag sib tsub sib nias mas tej tug mas tuag lem li cas los muaj, ho cov raug tes raug taw tu es ho tsis tau tuag los pawg lug xwb, ntog npaum nkaus li tuag aws rau ntawd. Thaum no tub yug nyuj thiaj muab kiag lub pov haum rov qab coj los tshuab kiag ob zaj khawv koob rau, tib yuj kiag mus rau pab ua nruj nriaj es raug tes raug taw xwb ho tsis tuag ntawd, ua rau pab ntawd thiaj li ntxeev hlo tag nrho. Lub pov haum ntawd mas tsuas pom cig liab cig ntsuab mus rau cov ntawd xwb. Thaum mus txog ntawd, mus tsoo rau cov ntawd, cov ntawd xuas ntaj ntaus lub pov haum ntawd los, lub pov haum ntawd yeej tsis lam thim rov qab thiab tsis lam yuav tsis raug lawv li, yeej xa tshab plwb plaws txhua txhua tus. Thaum ntawd lawv sib ntaus tsis tau ntev, mus zoj li ob xuab moos xwb, ua rau pab Suav ntawd tau tuag coob li coob. Tab sis nyob li tub yug nyuj ces raug cov Suav ntawd cov khawv koob thiab cov txuj ci kuj sab tsawv lawm thiab. Tub Yug Nyuj tau ntog ib teeg ntsawm Tub Yug Nyuj sab caj npab, tau dam ib tug pob txha, tus pob txha me lawm tshuav tus loj. Thaum ntawd cov Suav tuag tag lawm, Tub Yug Nyuj thiaj maj mam nkag ntawm lub zos Hmoob ntawd los, ntawm ntug zos ntawd los rau tom tsev. Ntawm qhov lub tsev ntawd mus rau tom qhov cov Suav tuaj, es yuav tuaj txeeb lub zos thiab tuaj muab Tub Yug Nyuj tua ntawd, ces kuj tsis deb pes tsawg li ntawm 40 los 50 mev xwb. Ces Tub Yug Nyuj thiaj li maj mam nkag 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 los txog rau tom tsev. Thaum ntawd cov pej xeem thiab cov niam cov txiv nyob rau lub zos ntawd tsuas hnov ntaj nrov thiab tsuas hnov qw pem roob xwb. Lawv thiaj tuaj mus xyuas coob npaum nkaus li, coob tau cov me nyuam yaus los tuaj ncig thiab tuaj pab Tub Yug Nyuj. Tub Yug Nyuj thiaj li maj mam nkag nkag los txog ntawm qaum tsev. Ces cov neeg pej xeem ntawd tuaj ntsia thiab tuaj nyob zov ua tsaug rau Tub Yug Nyuj mas pawg lug xwb. Dhau plaws ntawd ib nyuag pliag zoj, Tub Yug Nyuj poj niam thiaj coj Tub Yug Nyuj coj mus rau hauv txaj rhaub dej ntxuav thiab muab tshuaj. Tub Yug Nyuj thiaj ua cov khawv koob rau cov nqaij ntuag ntawd thiab, Tub Yug Nyuj thiaj rau rov qab zoo. Thaum no cov pej xeem hauv zos hauv zoo siab heev rau Tub Yug Nyuj. Cov pej xeem thiaj muab kiag tau ib tug nyuj loj nteev, ib tug txiv nyuj li ntawm 6 xyoo 7 xyoo, coj tuaj hu Tub Yug Nyuj plig thiab ua tsaug. Tub Yug Nyuj yawm txiv thiab niam tais nyob rau lub zos Hmoob ntawd zoo siab heev hais tau ib tug vauv khov thiab ib tug vauv muaj txuj ci. Lub sij hawm no niam tais yawm txiv thiaj tuaj hu plig rau Tub Yug Nyuj. Ces txij ntawd los mus lawv lub zos ntawd txawm cia li tsis muaj yeeb ncuab tuaj thab plaub thiab tuaj txom khuj los yog tuaj fuas lawv tej khoom ntawd lawm. Ces thaum no Tub Yug Nyuj thiaj los nyob nrog poj niam mus tau li ntawm 5 lub xyoos 6 lub xyoo tom qab no, ces Tub Yug Nyuj thiaj li los ua lub neej nrog poj niam. Ces thaum ntawd Tub Yug Nyuj tus tub twb loj txawb mus tom teb lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub Tub Yug Nyuj txawm mus txog tom teb, ua cas mus txog ntawm lub ntug teb, ua cas txawm pom ib tug txiv thais liab loj loj nyob pem luag teb. Tus txiv thais liab ntawd mas pob pob tw ho tib tug loj nteev ib yam tus txiv aub ntag, taug taug ntoo pem. Tub Yug Nyuj txawm hais tias, Ua cas rooj teb no tseem muaj tej tug tsiaj no thiab? Tab sis tus tsiaj ntawd mas yog ib tug dab phim nyuj vais. Thaum ntawd tus phim nyuj vais ntawd thiaj li nyob rau pem kom nws pom Tub Yug Nyuj lub npe thiab lub koob suab mas nrov ncha nthi rau qhov muab cov Suav ntawd tua tuag coob li coob. Ces lub suab nrov uas Tub Yug Nyuj qhov txuj ci zoo thiab tes taw zoo muaj ntaj hwv fuaj muaj pov haum. Ces thaum no nrov heev ces cov niam txiv pej xeem ntawd los cia siab heev rau Tub Yug Nyuj, thiab nram ntej ub Tub Yug Nyuj tau los mus hla tau ntau lub zos heev, los tau ntau tus neeg, pab tau ntau lub zos cov neeg phem. Ces ua rau qee leej yeej paub hais tias Tub Yug Nyuj muaj pov haum, muaj ntaj hwv fuaj, muaj txuj ci tswv yim zoo. Ces tsis hais dab hais tsov, hais poj ntxoog, hais haiv neeg twg nyob cheeb tsam ntawd, yog tau paub Tub Yug Nyuj lub koob suab npe nrov lawm ces yeej xav tuaj tawm tsam thiab xav los thab Tub Yug Nyuj seb txuj ci siab npaum li cas. Rau qhov hais tias cov los thab ntawd ces yeej tib co muaj muaj txuj ci thiab muaj khawv koob zoo, nyob thaj tsam ntawd yeej tib co nrov nrov lawm xwb. Ces thaum no tus txiv thais liab ntawd yog phim nyuj vais, nws thiaj los nyob pem tsob ntoo pem tsis deb heev lawm ntag, ib nyuag qho li ntawm 50 mev lawm xwb. Thaum no tus liab dhia yawv yas pem, ces Tub Yug Nyuj tuaj ntsia ntsia tag, Tub Yug Nyuj txawm tsis tau hais cas, txawm ncaj nraim ntawd rau tom lub tsev teb. Thaum mus txog ntua tom tsev teb xwb, rov qab ntsia los tim tsob ntoo uas nws pom tus txiv thais liab ntawd, ua cas txawm siv pom tib tug yawg laus laus. Tus yawg laus no no mas ntsia zoo li yog tus yawg nplog, thiab hais ib tug neeg laus laus, ntsia ib me ntsis ua cas hais zoo li tus nyab laj hnav ris tsho nyab laj tuaj thiab, tus laus laus thiab, ib me ntsis ho hnav ris tsho ntuag ntuag no na. Thaum ntawd Tub Yug Nyuj tib leeg xwb, poj niam me nyuam tsis tuaj ua teb li. Tub Yug Nyuj tib tug mus tom teb xwb. Ces thaum no Tub Yug Nyuj cov cuab yeej thiab cuab tam ntaj hwj fuaj tsis nqa mus li na, muab tso tom tsev tag. Tab sis ho tshuav cov khawv koob es nws kawm tau rau nws lub cev los yog tiv thaiv nws tus kheej. Thaum ntawd Tub Yug Nyuj thiaj tshuav cov ntawd rau xwb. Ces ua cas ntsia kiag tod tib tug yawg laus laus nkag kuj kaus tom ntug teb los ntag. Los kiag ntawm Tub Yug Nyuj lub tsev teb, thaum ntawd nws tib leeg tab tom mus txog ntua teb ntawd. Lub sij hawm thaum nws mus txog ntawd ces tsis tau lig pes tsawg thiab na, nyuam qhuav yog li ntawm 8 moos tawm rau 9 moos ntawd, es tab tom hnub liab ploog tim npoo ntuj kub hlua los yog tshav kub tsis tsawv ntawd ntag. Cov roob siab ces duab tshav ntuj twb tsis tau ziab tag, ho cov roob qis kwj ha qis qis ces thiaj ziab kub tsawv ntag. Ces thaum no tus yawg laus ntawd thiaj nkag hnyo tod los. Nws los txog ntua ntawm qaum tsev ntawd, ces nws ntsia Tub Yug Nyuj tib leeg nyob rau hauv tsev tab tom tuaj zaum cov vos rau ntawm lub txaj hauv tsev hauv, es sov sov thiab ces txawm muab ib daim nplooj tsawb coj los ntxuam ntxuam cua rau hauv tsev teb ntawd. Ces tus yawg laus ntawd thiaj nkag hnyo los txog, yawg laus nqa ib tug nyuag pas nrig nrig thiab nyias ncau ceg tsawv los txog ntua rau ntawm lub tsev teb ntawd qhov rooj. Ces tseem los noog Tub Yug Nyuj hais tias, Me tub, koj tuaj teb chaws no koj ib leeg xwb, koj puas nqa luam yeeb tuaj? Tseem noog Tub Yug Nyuj hais li ntawd. Ces Tub Yug Nyuj txawm teb tau rau tus yawg laus ntawd hais tias, Ob, txiv yawg, nyob rooj teb no tsis tau pom koj dua thiab. Kuv tuaj ib leeg, kuv luam yeeb mas kuv tsis npaj li, es kuv tuaj xyuas teb xwb ces kuv tsis nco npaj luam yeeb li, koj haus luam yeeb los? Tseem hais li ntawd rau tus yawg laus ntawd. Thaum ntawd tus yawg laus thiaj hais tias, Kuv nyob rooj teb no, kuv laus li no, thaj chaw no kuv ib txwm nyob. Koj ib txwm tuaj teb, kuv tsis tau los nrog koj haus luam yeeb. Nyob li hnub no kuv yuav los nrog koj haus luam yeeb na, tus me tub na. Tus yawg laus txawm hais li ntawd rau Tub Yug Nyuj lauj. Ces Tub Yug Nyuj txawm xav tias, ntshe nws yog neeg tiag los yog tus dab tsi ne? Ua cas ntsia yog neeg ntag, tab sis hais lo lus rau yus ntawd muaj ntsis txhav tsawv ne. Tub Yug Nyuj txawm ntaus tau nqi li no ces txawm, Ub, tus no yuav thov luam yeeb haus no, ntshe yuav tsis yog neeg pob. Rau qhov hais tias tej laus ib txwm hais tias yog muaj neeg nyob nyob tsis paub yus, yus tsis paub nws, los thov luam yeeb haus no ces yeej yog muaj xwm txheej lawm ntag na. Thaum ntawd Tub Yug Nyuj thiaj xav tau li ntawd rau hauv siab xwb. Tus txiv thais liab los yog tus yawg laus ntawd twb paub Tub Yug Nyuj txoj kev xav hauv siab lawm ntag. Tseem rov qab teb kiag rau Tub Yug Nyuj hais tias, Me tub, koj tsis muaj luam yeeb kuv haus, koj tuaj dab tsi tej no? Koj tuaj no lawm ces tuaj txog kuv chaw ces zoo heev laiv. Txawm hais li rau Tub Yug Nyuj. Ces Tub Yug Nyuj txawm tsis nco faj hais tias yuav muaj phim nyuj vais thiab. Nws hais li ntawd tag ces Tub Yug Nyuj txawm teb rau tus yawg laus ntawd hais tias, Ub, luam yeeb ces kuv tsis muaj na, tab sis hu ua tej nyuag kam noj kev haus, kev sib tham xwb mas tau kawg. Nws txawm teb li no rau tus yawg laus ntawd. Ces yawg laus txawm tias, Yog li me tub, txhob zaum hauv tsev koj, tawm tuaj nraum koj qhov chaw tsev dav zog nraum no es koj sim qhia thiab muab koj cov cuab yeej cuab tam uas koj nqa tuaj ua teb ntawd rau kuv saib thiab muaj ib qho rau kuv soj. Tus yawg laus txawm hais ntawd rau tub yug nyuj. Ces hnub ntawd mus ces tub yug nyuj ev rab nyuag riam thiab nqa tau ib tug nyuj ciab no na. Nws mus ces nqa tus nyuj ciab xwb tsis nqa rab ntaj thiab nws cov pov haum tsis nqa li na. Ho tsis nqa tus nyuj tooj thiab os, nqa tus nyuag nyuj ciab xwb lauj. Thaum ntawd mus txog ces tub yug nyuj thiaj tawm kiag mus nrauv tus yawg laus. Thaum nyob hauv tsev yawg laus tuaj nrauv tham mas lub suab mas tsis tshua meej thiab txhav tsawv. Tab sis tus yawg laus ntawd los ces tuaj deb ntsia tsawv ces laus laus thiab ho tsis paub khav no. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj tawm plaws hauv tsev tuaj lauj. Tuaj txog ntua ntawm qhov chaw nws nyob ntawd ces tshuav li ib mev tawm me ntsis ces ti nkaus tus yawg laus. Lub sij hawm ntawd mas tab tom tshav kub tsim tsawv lawm ntag. Tub yug nyuj thiaj ntsia khav khav ua cas tus yawg laus ntawd lub hauv siab liab ploog ho hwj txwv muaj ib kuag dawb ib kuag dub ntag lauj. Ho cov plaub hau saud cawm cawm txheeb tsawv ntag. Ho lub cev ces hnav ris tsho tib daim khaub khaub hlab ho pom lub hauv siab luaj nkaus ib xib ntawd muaj tsos liab ploog tsawv ntag no. Thaum no tub yug nyuj thiaj hais rau tias, Ub, txiv yawg, yawg laus, koj hais li ntawd no kuv tuaj lawm seb koj yuav kuv tej cuab yeej ua teb no yuav li cas ces hais los lauj. Thaum ntawd tus yawg laus tias, Koj tsis npaj tej ntawd tuaj ces kuv muab kuv cov rau koj ntag lauj. Thaum ntawd tus yawg laus hais rau tub yug nyuj. Tub yug nyuj thiaj, Yawg laus, ces zaum qhov no. Tub yug nyuj thiaj muab kiag tau ib yav cav taws loj nteev li ncej puab ntawd tso nrov poog rau ntawm qhov maum kaum tsev teb es dav zog ntawd. Ces tub yug nyuj thiaj zaum ntua ces thiaj kom tus yawg laus ntawd zaum, yawg laus thiaj zaum. Ces yawg laus zaum ua cas zaum tsis ti cav, zaum yuav txog zoo li mob pob tw tshem saud lawm, zaum tsis ti li no na. Thaum ntawd tub yug nyuj mam nkag siab tias tus no tsis yog neeg lawm, tus no yuav tsum yog dab li ntag. Thaum ntawd tus yawg laus ntawd thiaj hais rau tub yug nyuj tias, Muab koj cov txuj ci los yog koj cov cuab yeej koj nqa tuaj ua teb ntawd rau kuv, es kuv ho sim thiab puas ntse thiab no na. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj muab kiag ib txoj khawv koob, txoj khawv koob ntawd mas yog txoj khawv koob tua dab phim nyuj vais, tab sis nws yog txoj tsis tshua heev no na, txoj tseem sim xwb no na. Ces tub yug nyuj thiaj muab kiag txoj ntawd sim ua kiag ib zaj khawv koob rau tub yug nyuj rab riam ntawd. Ua kiag rab riam, tub yug nyuj thiaj muab rab riam tib taw mus rau tus yawg laus ntawd. Thaum taw kiag rab riam mus yuav ncaj tus yawg laus ua cas rab riam tsis kam mus lawm, thim fwv rov qab xwb ntag. Ua, thaum ntawd tub yug nyuj mam nkag siab tias tus yawg laus no txuj ci siab heev na thiab loj heev. Ces dhau plaws ntawd ib nyuag pliag zoj li 3 nas this xwb, ces tub yug nyuj thiaj thim hlo rab riam rov qab, ua kiag zaj khawv koob uas heev thiab tua dab phim nyuj vais ntawd ntag. Es thaum ub txiv yawg zaj qhia rau tub yug nyuj cov khawv koob tsiv tsiv ntawd ntag. Lub sij hawm no ces tub yug nyuj thiaj ua kiag zaj heev, nti kiag peb tawb ob ncaug, so kiag rab riam, thiaj muab rab riam tib nkaug mus, ces thiaj tib teb rau tus yawg laus ntawd lub hauv siab. Tab sis raug tsis tob na, nws muaj fwv fuaj thiab khoom heev. Tus yawg laus ntawd nyob rau thaj tsam ntawd ces lub rooj teb ntawd ces nws kav ces nws yeej khoom heev na, ces tib teb rau ces rab riam nrov nreeb mus ib yam xwb. Thaum ntawd tus yawg laus ntawd mob lawm ntag, nws thiaj txiaj ntshis zoj ua tus liab, rov qab txiaj ntshis zoj ua tus neeg yawg laus ntawd ntag. Thaum ntawd tub yug nyuj ntsia zoj cas txawv txawv lawm, yeej yog phim nyuj vais lawm ntag. Tub yug nyuj thiaj thau hlo tus ciab, tus nyuj ciab hauv lub hnab los txog ntua. Tub yug nyuj thiaj muab kiag tus nyuj ciab ntawd ua kiag ib zaj khawv koob tso plhuav ya mus ntag, tsis deb heev lawm ne, tshuav li 2 mev los yog 2 mev ntau mus ntsis ntawd ces tau khawm kiag niag yawg laus ntawd ntag no, sib hnia kiag los sib phoom kiag ntag. Tub yawg Nyuj thiaj muab kiag tus nyuj ciab ntawd coj los ua kiag zaj khawv koob tsiv tsiv uas txiv yawg zaj qhia coj mus tua dab ntawd. Ua kiag zaj ntawd tsoj plhuav rau tus yawg laus ntawd, tsoj kiag ya mus rau. Thaum ya kiag mus rov poog rau tib teb tus yawg laus ntawd ua tus yawg laus vau hlo sab tod, ntxeev hlo sab tod ntag. Thaum ntxeev hlo sab tod lawm rov qab sawv tsees ntag, tib tug zoo li qub ntag, nyooj lawm xwb. Thaum nws nyooj lawm tuaj ntawd lawm, ces nws ua cov me xyoob ntoo thiab cov me cua hlob pem tej luag teb qab teb ntawm lub tsev ntawd tseem muaj ib tsob tsawb, mas ua cov ntawd mas cua hlob li hlob nrov vij vaj vij voog, npaum nkaus thaum ntuj qhib tshiab los yog ntuj yuav los nag es ua rau ntuj los yog muaj cua tshuab tej vaj tej tsev ntawd mus ya tag no na. Ces thaum no ces tub yawg Nyuj thiaj li muab tus nyuj ciab tso plhuav ntawd ces tib teg tus yawg laus ntawd vau hlo los ntag. Tiam sis zoj me ntsis li ob nyuag vib nas this xwb ces rov qab sawv kim kos laus los ntag na, rau qhov yog tus nyuj ciab xwb ne. Ces thaum ntawd tub yawg Nyuj xav zoj tswv yim yuav tsis khw lawm, tub yawg Nyuj thiaj li hle kiag tub yawg Nyuj sab khau ntawm ko taw ntag, muab kiag lub ntais coj los txhuam hlawv sab khau ntawd. Hlawv kiag sab khau ntawd mas yog ib sab khau tuab tuab tub yawg Nyuj rau mus tsuj pom thiab mus tshaj zoov tshaj tsuag tom thaj teb tod mus ua teb no ces tsam tsuj tau pom thiab pom ntoo na. Ces rau sab khau tuab tuab khau raj hmab tuab tuab na. Thaum ub ntawd mas rau cov khau log tsheb khau raj hmab ntawd xwb os. Tub yawg Nyuj thiaj li muab sab ntawd coj los hlais kiag ib qho luaj nkaus li peb nti ntag, txhuam riam txhoov tsuag tsuag ntawd tag nrho, muab kiag lub ntais coj los zes ntag. Zes kiag tus raj hmab ntawd twb tsis tau ciaj, nyuam qhuav pib dog dig ces ncho ncho cov pa xwb. Thaum ntawd tus yawg laus ntawd twb sawv kim kos laus los ntseg lawm ntsia ntsia, cov pa ntawd ncho kiag xwb, ua rau tus yawg laus ntawd thim fwv ntag, qw kiag ib suab tias, Ub, thov tshem, mob lub rooj qhov quav dhau hwv lawm. Yog tsis tshem ces lub rooj qhov quav kawg tu ces kawg tuag no na. Thaum ntawd tub yawg Nyuj thiaj li hlawv kiag ciaj ntsaj thuav lawm ntag, cig kiag tus nplaim cov pa ntawd tsw iab khoob tshab plaws rau thaj tsam ntawd. Thaum no tus yawg laus ntawd thiaj tso plhuav tub yawg Nyuj tseg ntag lauj, khiav kiag tam sim ntag, rau qhov lawv rooj mab ntawd ces nws nyob tsis tau, khiav kiag tam sim rau pog tom ntug teb qhov nws los tod. Ces nws kev khiav kev qw kom tshem lauj, mob nws lub rooj qhov quav dhau lawm, tsis tshem ces rooj qhov quav tu ces kawg tuag no lauj. Ces tub yawg Nyuj npau taws ces tsis tshem thooj ntawd hlawv kub loj li loj tsw ntxiag. Tub yawg Nyuj thiaj ua kiag zaj khawv koob uas lawv qab rau kom tuag no na. Tub yawg Nyuj thiaj ua kiag zaj khawv koob ntawd tshuab kiag lawv qab mus thiab. Thaum ntawd lub suab qw phim nyuj vais ntawd tias kom tshem tsis tshem mob rooj qhov quav dhau hwv lawm, tsam tuag. Thaum ntawd thiaj qw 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 lub suab ntawd ces ntsiag kiag rau tom ntug teb. Thaum mus ntsiag kiag rau tod lawm ces tub yawg Nyuj sab khau los yog qhov rooj mab ntawd kub tag nrho lawm ntag. Tub yawg Nyuj txoj khawv koob los thiaj lawv qab tag nrho, ntsiag to rau tod lawm. Thaum ntawd tub yawg Nyuj thiaj li qab siab los nyob hauv tsev ib nyuag pliag me ntsis. Ces tub yawg Nyuj tseem xav tau tias, Tus no mas yog phim nyuj vais muaj hwm fuaj loj heev, tab sis cas keej diam cas swb kuv daim nyuag roj hmab no thiab ne. Thaum ntawd tub yawg Nyuj tseem nroo ib nyuag suab hais li ntawd. Ces ua cas tsis hnov dab tsi nrov ntsiag to li, ces txawm muaj ib lub suab hu tub yawg Nyuj tas zog kom los mus li ntag. Los mus los lawm tom qhov tus yawg laus ntawd mus thiab, kom los lawm tod, tus tod laj laj tos lawm kom los mus no na. Tab sis lub suab ntawd mas hu mas hu ntxhe ntxhe tas zog, yog tsis mloog khav ces tsis paub li. Tab sis mloog khav khav ces ho teb qw hu tom luag teb ntug teb os tus yawg laus los tod los no na. Thaum ntawd tub yawg Nyuj thiaj tso plhuav tseg ntag. Tub yawg Nyuj thiaj ua kiag zaj khawv koob yaj thiab khiav ceev ceev los mus tsev. Los txog ntua tom tsev no, tub yug nyuj thiaj muab kiag lub pov haum thiab rab ntaj fawv fuaj ntawd tso plhuav ntawm caj npab sia kiag ntawm duav, thiaj li tuaj mus ntag. Thaum tub yug nyuj tuaj mus txog tom tsev teb los yog thaj teb ntawd, ceev li ceev, twb tsis nco qab twb rov qab txog tom tsev teb lawm, thiaj nqa kiag tau cov xim mws los yog cov khawv koob zoo zoo pov haum ntawd thiab mus txog ntua rau tod. Nws txawm hu thiab tab sis hu suab sib sib lawm. Tub yug nyuj thiaj ua kiag khawv koob rau lub pov haum ntawd, muab kiag zaj khawv koob tshuab tsuag tsuag cov khawv koob tua dab phim nyuj vais ntawd tshuab tsuag tsuag rau, thiaj nqa kiag lawv kiag yawg thaub laus yawg laus ntawd qab mus ntag, nqa kiag rab ntaj fwv fuaj ntawd thiab. Mus txog ntua tom ntug teb tod ces ua cas yawg thaub laus uas tub yug nyuj muab tua ntawd, ua cas tuag tib tug txiv thais liab loj tsis loj plaub mas ntxhee yees xwb ntag. Cov plaub nrab qaum twb ntaus yis, muaj cov plaub liab nrog cov plaub daj ntxhib khuav, tuag tib tug loj tsis loj rau tod. Thaum ntawd nws tuag tus ntawd tab sis tshuav tus niam no na. Tus niam tseem nyob ces tus niam mas heev tshaj tus txiv ntawd thiab no na, rau qhov tus niam mas yog tus niam phim nyuj vais nyob rau thaj chaw ntawd no, ces tsiv tshaj plaws na. Thaum no tus txiv tau tuag rau ntawd lawm, tub yug nyuj thiaj mus saib saib tag tus loj li loj, ces lub suab hu ntawd tseem pheej hu tab sis hu deb tsawv lawm, nyob nyob hu ib suab lawm. Thaum no tub yug nyuj thiaj muab kiag lub pov haum ntawd tso kiag ntawm xib teg. Tub yug nyuj thiaj ua kiag khawv koob peb zaj tag nrho, muab kiag lub ntais txhuam hlawv kiag lub pov haum. Thaum hlawv kiag ntawd lub pov haum mas tsw qab thiab tsw npaum nkaus thaum daim roj hmab ntawd thiab ntag. Tsw li tsw xwb, ua cas ib nyuag pliag zoj li ib nyuag nas this ntau lawm xwb, ua cas tseem hnov kiag ib lub suab qw pem roob ntag. Thov tshem lauj, tsis tshem ces kawg rau qhov quav hnyuv yuav tu lauj. Thov tshem qw tas zog li ntawd, hu tas zog li ntawd. Tsis txawv thaum tub yug nyuj muab tus yawg laus ntawd tua los yog muab hlawv roj hmab ntawd nws ntshai es nws khiav rau tom ntug teb ntawd na, hu tib lub suab ntawd ntag. Tib pliag ntshis xwb, lub pov haum ntawd liab ploog daj rhuv ib ntsais muag, ib vuag nkaus li ntawm peb plaub vib xwb, lub suab hu hu ntawd ntsiag zog lawm ntag. Thaum ntawd tub yug nyuj thiaj nqa kiag rab ntaj hwv fuaj thiab khawm nkaus lub pov haum tuav kiag ntawm tes ncaj nraim mus pem qhov qw qw thiab hu hu pem. Mus txog ntua rau pem ces ua cas teb tug txiv thais liab maum liab mas loj tsis loj tuag chev kus pem, tug hauv siab mas liab ploog hle nyas xwb ntag. Thaum no ces tub yug nyuj thiaj mus xyuas ob tug niam txiv phim nyuj vais ntawd nyob rau thaj chaw ntawd mas loj thiab khoo tas tas li ntag, ua rau tub yug nyuj muab tua tuag zaum ntawd. Ces thaj tsam ntawd ces tub yug nyuj muab cov khawv koob mus tua tuag tag tib tug zooj nyoos plaub mas loj li loj ntxhee yees, ntxhib khuav ho ntaus yim tag tej nrab qaum. Lub sij hawm ntawd los mus ces tub yug nyuj thiaj ua thaj teb ntawd poj niam me nyuam thiaj tseem tsis hnov dab tsi li lawm lauj, tsis pom muaj dab tsi li. Ces nyob rau thaj tsam ntawd ces cov neeg zej zog thiab cov neeg paub tub yug nyuj nyob ntawd coob heev lauj, hnov lub suab npe nrov heev. Ces thaum no ces tub yug nyuj ua teb ntawd tau ob xyoos, ces lub suab npe nrov heev ces txawm nyob rau sab txawv teb chaws mus rau sab Meskas ntawd lauj. Lawv teb chaws tseem muaj tsov muaj rog na, tseem muaj cov neeg tuaj sib txeeb teb chaws nyob. Ces lub sij hawm no ces cov neeg nyob rau sab Meskas ntawd thiaj tau sau ib daim ntawv los thov tub yug nyuj hais tias, hnov hais tias koj muaj txuj ci siab thiab koj muaj peev xwm kawg, peb teb chaws tsis tau tiaj tus kiag li, niaj hnub tawm tsam ua tsov rog xwb, vim yog cov Suav tuaj txeeb peb teb chaws lawm. Es yog koj kam ua phooj ywg rau peb no ces thov koj tuaj pab peb na. Thaum ntawd daim ntawv tuaj txog ntua Tub Yug Nyuj lawm lauj. Ces thaum lub sij hawm no Tub Yug Nyuj tus tub Tooj Txiab ntawd hnub nyoog twb muaj li 12 xyoos, 13 xyoos ntawd lawm. Teb tug me nyuam hluas khov kho muaj zog kawg nkaus. Ces thaum no ces Tub Yug Nyuj thiab Tub Yug Nyuj poj niam nkawd mas txawm yug tau tib tug tub ntawd ces nkawd txawm tsis muaj me nyuam li thiab no na. Muaj tib tug tub Tooj Txiab ntawd xwb thiab ntag. Ces loj tsawv no ces cov neeg txawv teb chaws ua daim ntawv los caw kom mus nrog lawv ntaus tsov rog sab Meskas teb no lauj. Ces thaum no ces Tub Yug Nyuj thiaj muab xav los ua nyuaj siab kawg, xyov yog yus lawm tsis muaj neeg yuav los tiv thaiv lub zej lub zos, yus ho yog ib tug toj xeem thiab, ua ntawv liab ploog los caw li no, tsis mus yuav tsis zoo thiab. Muab xav tau ob hnub peb hnub, cov neeg txawv teb chaws lawv los caw mas tseem hais kom li 10 hnub ces mam mus no na. Lub sij hawm ntawd Tub Yug Nyuj thiaj coj kiag tub Tooj Txiab mus rau tom ib lub hav tauj tiaj tiaj, hav tauj saud lam cum nrig, hauv mas lam cum nrig saud thiab yog tauj. Ces txawm muaj kiag ib lub qhov npoos dav tsawv luaj nkaus ib lub tsev rau hauv ncig lees ntag. Tub Yug Nyuj thiaj coj kiag nws tus tub Tooj Txiab ntawd nqis plhuav rau hauv, coj mus ntaus muais thiab qhia tswv yim khawv koob rau tub Tooj Txiab tau peb hnub plaub hnub nkaus, ntaus tes taw thiab fwv kom muaj zog, ntaus ub ntaus no kom muaj zog. Muab qhia tau peb hnub nkaus ces tub Tooj Txiab los yog ib tug tub los nyob twm zeej, ces kawm tau zoo heev thiab lauj. Peb hnub xwb kawm kiag tau cov khawv koob ib nrab yuav luag tas ntag. Cov khawv koob uas pab yus thiab tiv thaiv yus thiab tiv thaiv lawm leej lawm tus kom txhob raug los muaj tib si tau tag nrho. Ces ntaus nrig ntaus tes taw los ntaus tau zoo kawg li thiab, tsuas yog hais tias muab kawm sai heev, tshuav ib nrab tsis tau tag no na. Ces thaum no ces txog caij 10 hnub lawm lauj, ces lawv thiaj li, Tub Yug Nyuj thiaj yuav mus lauj. Ces Tub Yug Nyuj thiaj hais rau Tub Yug Nyuj poj niam hais tias kom nyob, Tub Yug Nyuj mus ntaus tsov rog nrog neeg txawv teb chaws sab Amelikas lawm. Es nyob yog hais tias muaj neeg phem tuaj li cas no ces twb qhia tes taw txuj ci thiab khawv koob rau tus me tub Tooj Txiab tag lawm na. Yog hais tias lawv tuaj tsim txom thiab tuaj siab phem li cas no ces huab noj huab haus, muaj neeg phem li cas ces kom tub Tooj Txiab ua tus tiv thaiv niam, Tub Yug Nyuj tus poj niam thiab cov kwv tij hauv zos hauv pej xeem ntawd cia siab rau Tub Yug Nyuj xwb. Ces Tub Yug Nyuj thiaj muab tej ntawd piav tsuag tsuag rau Tub Yug Nyuj ob tug niam tub tag nrho. Thaum ntawd tub Tooj Txiab los tib tug neeg npag npag muaj zog khov kho xwb, thiaj hais rau Tub Yug Nyuj tias, Ua li txiv, koj kav tsij mus sib zog ntsos na, tiv thaiv kom tau, koj cov txuj ci siab heev, mus yuav tsis muaj neeg yeej koj li. Tub Tooj Txiab tseem hais li ntawd rau Tub Yug Nyuj. Thaum ntawd ob txiv tub muaj txuj ci, tiam sis tub Tooj Txiab yog tus tub ces hluas dua thiab tsis tau tiav neeg ces kawm tsis tau tag txuj ci haib npaum li Tub Yug Nyuj na. Ces tau kiag txog hnub lawm lauj, hnub yuav mus, ces Tub Yug Nyuj tus poj niam thiaj tua kiag ib tug qaib ntim su ua ib pluag mov noj qab qab, ces Tub Yug Nyuj thiaj li muab kiag cov cuab yeej tej nyuag fwv fuaj pov haum, tej nyuag ntaj fwv fuaj ntawd ntim rau teb hnab, hnav kiag ib ce ris tsho tshiab tshiab thiab ris tsho ntaus tes taw ntawd, ces txawm tawm tuaj mus lawm lauj. Ces Tub Yug Nyuj tus poj niam thiab tus tub thiaj nyob rau lub zos Hmoob ntawd nrog cov kwv tij nyob. Ces Tub Yug Nyuj thiaj tuaj tawm tuaj tuaj mus lawm. Es yog li ntawd ntu yim no muab tham los tso xaus li no, sawv daws ho npaj siab ho yuav los mus mloog rau ntu cuaj seb kuv ho muab tham tau lom zem thiab zoo li cas rau sawv daws, puas yuav mus nrog cov neeg txawv teb chaws sab Amelikas tawm tsam tsov rog tsawg hli tsawg xyoo thiaj yuav los thiab yuav yeej los yuav swb thiaj paub los na. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias sawv daws yuav koom tes txhawb nqa thiab nrog kuv mloog ua ntu zus yam lom zem thiab zoo mloog kawg.